The Twa Corbies, anonymous. Well, this is sad. The two crows discussing their dining arrangements on a night found dead and with no one to miss him. The Twa Corbies. As I was walking all alane, I heard twa corbies making a mane. The tane unto t'other say, "Where sall we gang and dine to-day?" "In behint yon auld fell dyke, I wot there lies a new slain knight, and naebody kens that he lies there but his hawk, his hound, and his lady fair. His hound is to the hunting gane, his hawk to fetch the wild fowl hame. His lady's ta'en another mate, so we may make our dinner sweet. Ye'll sit on his white haesbane, and I'll pick out his bonny blue een. Wi ae lock of his gowden hair we'll theek our nest when it grows bare." Mony a one for him makes mane, but nane sall ken where he is gane, or his white banes when they are bare, the wind sall blaw for evermair.